DPRD Banjarmasin membangun gedung baru nang bersebelahan dengan gedung lawas atau di bekas lahan parkir. Pembangunan proyek dengan menggunakan sistem multi-years nang mulai dikerjakan pertengahan tahun 2022 lalu diperkirakan akan selesai di pertengahan tahun 2023. Tapi bisa dipastikan sampai akhir masa kontrak pembangunan gedung DPRD Banjarmasin nang baru sudah dapat diselesaikan tepat waktu. DPRD Banjarmasin membangun gedung baru nang bersebelahan dengan gedung lawas atau di bekas lahan parkir. Pembangunan proyek tersebut dengan menggunakan sistem multi-years nang mulai dikerjakan pertengahan tahun 2022 lalu diperkirakan akan selesai di pertengahan tahun 2023. Sekretaris Dewan Banjarmasin Iwan Ristianto wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis, 2 Februari 2023 memadahkan, sesuai dengan laporan dari pelaksana proyek wayah mendampingi Komisi 3 DPRD Banjarmasin melaksanakan kunjungan atau cek lapangan ke proyek gedung baru nang didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wan Dinas PUPR Banjarmasin akhir 2022 lalu menyatakan progres pembangunan gedung sudah memenuhi wan terus berjalan. Namun dari laporan pelaksana proyek PUPR wan kontraktor, bila pembangunannya ada deviasi sekitar 3% dari perencanaan. Tapi bisa dipastikan sampai akhir masa kontrak pembangunan gedung DPRD Banjarmasin nang baru sudah dapat diselesaikan tepat waktu. Walaupun nantinya sudah tuntung, ujar Iwan Ristianto, kada bisa langsung ditempati lantaran nilai kontrak hanya untuk fisik bangunan wan kada termasuk untuk peralatan wan perlengkapan lainnya. Sehingga anggaran untuk peralatan wan perlengkapan tersebut baru akan diusulkan pada November 2023 nanti. Maka gedung baru tersebut menurut Iwan Ristianto baru bisa difungsikan pada 2024 mendatang. Laporan dari pelaksana PUPR dan kontraktor ya, kontraktor itu memang ada deviasi sedikit, ada deviasi sekitar 3% lah dari perencanaan. Namun sebenarnya secara progres itu memenuhi sudah ibaratnya kegiatan-kegiatan tiap bulannya, dan mereka dari kelihatan dari progres itu kira-kira sampai akhir masa kontrak itu sudah dapat diselesaikan tepat waktu. Seperti itu. Pak, masa kontrak itu sudah lengkap dengan isinya kah atau bangunannya aja? Bangunannya aja. Oh, berarti belum bisa dipakai di 2023 juga, Pak? Betul. Nanti di bulan apa, di bulan November, Oktober November akan kami apa, usulkan untuk penambahan untuk pengisian pengadaan isinya seperti mebeler ya kan, kemudian apa, alat-alat yang lainnya yang diperlukan nanti di gedung baru. Jadi 2024 juga pastinya diisi, Pak, lah? Betul, 24. 24 paling lama itu sudah bisa difungsikan lah. Iwan Ristianto berharap proyek pembangunan gedung baru DPRD Banjarmasin kadada hambatan hingga bisa selesai tepat waktu wan bisa memberikan pelayanan dengan baik.